لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу бусурман дин къардашлар, аввал башлап Аллагьгъа болсун макътавлар. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизин инсанлардан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизин гьакъыллылардан этип яратгъан саялы. Аллагьу Таалагъа болсун макътавлар, Аллагьу Таала бизин оьзюн таныйгъанлардан, бир къыйынлыкъ гелген заманда оьзюне ялбарып тилейгенлерден этген саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, бизге къыйынлыкълар гелмейли, парахат заманлар, тынчлыкълар, сююнчлер болгъан заманда оьзюне макътав этегенлерден этген саялы. Ондан сонг, къардашларым, Аллагьу Таала оьзю бизин яратып, бизин оьзюне къуллар этип, Аллагьу Таала бизге шариат бергендир, бизге оьзюню сюювю булан, оьзюню рагьмусу булан. Шо шариатны юрютмек булан адам талайлы боладыр дюньяда да, ахыратда да. Шо шариатны юрютмей къоймакъ булан адам талайсыз боладыр дюньяда да, ахыратда да. Гертиден де, талайлыкъ деп айтагъан зат, насиплик деп айтагъан зат шариатны юрютмекдир, къардашларым. Неге тюгюл эсе, адам шариатны юрютмесе, бу дюньяда нечакъы бай болса да, бу дюньяда нечакъы савлугъу булан болса да, бу дюньяда нечакъы авторитети булан, таныш-билиш булан болса да, о тар къабургъа гирген заманда азап башланадыр динни тутмагъан адамгъа. О саялы, къардашларым, бизге динни тутмакъ лап агьамиятлы ерде, биринчи ерде токътагъан. Шу динни тутмакъ саялы бизге пакъыр болмагъа тарыкъ буса, биз шо пакъырлыкъны къабул этмеге тарыкъбыз, бай болуп динни къоймакъдан эсе. Динни тутмакълыкъ бизин оьлмеге чакъыра буса, биз динни тутмайлы яшагъан чагъында динни тутуп оьлген бизге къолай. Неге тюгюл эсе де, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Аллагьу Таала айта: «Инсанланы, жинлени мен яратдым янгыз магъа къуллукъ этмеге», — дей. Бизин бу дюньядагъы маънабыз, яшавну маънасы Аллагьгъа къуллукъ этмек буса, гьар ерде, гьар яндан биринчи ерде токътамагъа тарыкъ Аллагьу Тааланы динин тангламакълыкъ, сайламакълыкъ. Аллагьу Таала гьарам этген затланы лап да уллусу, гюнагьланы лап да уллусу болуп геледир биринчи ерде гавурлукъ ва Аллагьгъа ортакъчы тутмакълыкъ, ширк деп айтагъан зат, шу лап да уллу гюнагьлардыр. Шолардан сонг гелеген лап да уллу гюнагьланы бириси, шо да адам оьзю гьакъылын тайдыртмакълыкъ эсиртеген затлар булан. Шо гьакъда бизин бийибиз Мугьаммад алайгьиссалату вассалам айта, пайхаммарыбыз: «اجتنبوا الخمر فإنها أم الخبائث». Сиз сакъланыгъыз, арек болугъуз эсиртеген затлардан, гертиден де, шо эсиртеген затлар бары да гюнагьланы анасы, дей. Шо ичмекни гюнагьын этсенг, шо гюнагьны артындан дагъы да гюнагьлар бара, дей пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Ким эсиртеген затлардан сакъ болмаса, арек болмаса, шоланы къоймаса, шо адам Аллагьу Таала аси болгъан, ослушаться этген адамлардан бола, пайхаммаргъа аси болгъанлардан бола ва азапгъа тийишли адамлардан болуп къала. Неге тюгюл эсе де, Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. Ким Аллагьгъа да, пайхаммаргъа да аси болса, Аллагьу Таала салгъан дазулардан да чыкъса, шариатны бузуп, Аллагьу Таала шо адамны жагьаннемни отуна гийиртежек, дей. Аллагьу Таала гьарам этген затны гьалал этсе, гьалал, ярайгъандай йимик гёрсе, Аллагьу Таала айта: «خالدا فيها», – дей. Даим къалажакъ жагьаннемде, дей. «وله عذاب مهين». Шогъар бек къыйын болагъан, бек аччы болагъан азапдан болажакъ, дей. О саялы, къардашларым, ички ичмек, шу тартагъан затлар болсун, башгъа тюрлю къоллайгъан затлар болсун, шолар бары да гьарам затлардыр. Гьарамланы да арасында лап да уллуланы бирисидир. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Гьар эсиртеген зат хамыр», – дей. Ай, хамыр деген сёз араб тилден къоллана бары эсиртеген затгъа. «Ва гьар эсиртеген зат гьарамдыр», – дей. Ким бу дюньяда гьакъылын тайдыртагъан, эсиртеген зат ичсе, тавба этмеген кюйде дюньядан да гетсе, шо женнетдеги леззет ичивлени, леззет сувланы, шоланы ичмежек, дей. Ай, женнетге гирмежек деген маъна. Аллагьу Таала барыбызны сакъласын, я Аллагь. Гертиден де, бу ичкини гьакъындан охуйгъан заманда адамны юреги авуртмай болмай. Ичкини гьакъындан охуйгъан заманда адам къоркъмайлы болмай. Неге тюгюл де, Аллагьу Таала бек аччы кюйде азаплар сёз бере. Гьали мен гьар жумада да айтмагъа къарайман. Шунда насигьат юрюлеген заманда сизин машгъул этеген бар затны къоюп, насигьатгъа тынгламагъа къарагъыз. Телефонланы къоюп, башгъа сёз-хабарны къоюп. Неге тюгюл де, мунда насигьат там-ташгъа этилинмей. Сиз мунда жумагъа насигьатгъа гелесиз, оьзюгюзню иманыгъыз саялы, Аллагьгъа инанмакъ саялы. Мунда гелмейгенлеге етишдирмек сизин борчугъуз. О саялы агьамият берип тынглагъыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сёзлерине, Аллагьны Къуран каламына, башгъалагъа етишдирип болагъан кюйде. Тангала къыямат гюн болгъан заманда бизге, барыбызгъа да сорав болажакъ. Жумагъа барма да барып, эшитме де эшитдим, неге етишдирмединг башгъалагъа деп айтып. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: Аллагьу Таала оьзюне агьд этип алгъанны, ваъда этгенни, ай, сёз бергенни, ички ичген адамны тинатул хабал деп айтагъан затдан ичирежекмен деп айтып. Асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, ва ма тинатул хабал? Тинатул хабал деген не затдыр, гьей Аллагьны элчиси?» О заман Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Жагьаннем агьлюлени тери ва жагьаннем агьлюлерден чыкъгъан бар наслыкълар», – деген. Шоланы ичиртежек Аллагьу Таала жагьаннемде ички ичген адамлагъа. Башгъа гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Мудминул хамри ка абидил васан». Даимчилик этеген адам ичкиге, шо адам ханчлагъа къуллукъ этеген адам йимик, дей. Идоллагъа поклоняться этеген адам йимик, дей алайгьиссалату вассалам Пайхаммарыбыз. Башгъа гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, гьали къарагъыз, бу нечик уллу ердеги затдыр. Бизин заманда адамлар кюйлей туруп, иржая туруп, яхшылыкъларына сала бу ичкилени. Ва ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Тангала къыямат гюн болгъан заманда о тойгъа гирген-гиргенче адам сагъа къаршы шагьат болажакъ. О тойгъа гирген чагъы адам гюнагь этген чагъы сен себепсен. Шонда гирип нече адам гюнагь этсе, шонча адамны гюнагьы сагъа да бола. Къыямат гюнге нече де къыйын оьзюне матагь жыйып турагъан адамлардыр тойларына ички салагъан адамлар. Нече де бек Аллагьдан къоркъмайгъан адамлардыр ички ман иш юрютегенлер. Нече де бек Аллагьдан къоркъмайгъан адамлардыр олай адамлар, оьзлер бизин яшланы наркотиклер ман бузма къарайгъанлар. Валлагьил азим, бу дюньяда сизин къутгъарып болагъанлар бармыса, сизин акъчагъыз бармыса, сизин аркъа таягъыгъыз бармыса, сизин крышевать этегенлер бармыса, валлагьил азим, Аллагьны алдында сизин бирев де къутгъармажакъ. Аллагьны аччы, аччы азабындан сизин бирев де къутгъармажакъ. Бу дюньяда бусурманланы авлетлерини арасында, бусурманланы аталарыны арасында, бусурман эркек гишилени ичкиге тартагъан, наркотиклеге тартып, адамланы яшавун бузагъанлагъа Аллагьны алдында къутгъарув ёкъдур. Ва бир бусурман адам гечмежек оьзюню яшын наркоман этген адамны. Бир бусурман къатын гиши де гечмежек оьзюню эрин наркоман этген адамны. Гьеч бир авлет гечмежек оьзюню атасын наркоман этген адамны. Гечмеге тарыкъ да тюгюл. Дагъыстанда, бусурманлар яшайгъан ерде наркоманланы, алкашланы наркотиклерден, ичкиден айырмагъа деп этилинген реабилитационный центрлер бар. Бизге иманыбыз ёкъ, бизин динибиз ёкъ, бизин Къураныбыз ёкъ, алимлеге тынглав ёкъ. Реабилитационный центрлер шо заман тарыкъ бола. Яшланы межитге йиберигиз, Аллагьны танытыгъыз, 7 йылдан тутуп намаз къылдырыгъыз деп айтагъан заманда, ону гьайын этмей бирев де. Тангала гюн наркоман болуп, борчлагъа гирип, балагьлар этген заманда, биревлени адамын оьлтюрген заманда, уллу борчлагъа гирген заманда, о заман геле, кёмек этигиз де деп айтып. Адам оьзю-оьзюне кёмек этмеге тарыкъ. Адам оьзю-оьзюн Аллагьны азабындан къутгъармагъа тарыкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Женнетге гирмежек ата-анасын асси этген адамлар да, ички ичген адамлар да», — дей. Ичкиге даимчилик этген адамлар. Башгъа гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Уьч тюрлю адамгъа Аллагьу Таала женнетни гьарам этген», — дей. Бириси ички ичип даимчилик этеген адам, ата-анасыны разилигин алмайгъан адам, даюс адам да. Даюс адам деп айта къатынын ревновать этмейген адам, оьзюню уьягьлюлерин ревновать этмейген адам, къызын, къатынын уьйретмейген адам тюз динге. Шо адам да женнетге гирмежек дей алайгьиссалату вассалам Пайхаммарыбыз. Башгъа гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Уьч тюрлю адамгъа Аллагьу Таала намазын къабул этмежек. Гьеч бир яхшы амал да къабул болмажакъ шо адамланы», — дей. Биринчиси, есисинден къачып гетген къул, гелип оьзюню есисине мюкюр болмай туруп, бойнун бермей туруп. Экинчиси, къатын гиши оьзюню эрин къарсалатгъан, гьасси этген, разилигин алмагъан, шо эри оьзюне рази болмай туруп. Уьчюнчюсю де эсирген адам, ичеген адамдыр, оьзю айыкъмай туруп. Шайтанны ёлу булайдыр, къардашлар. Шайтан гелип сразу айтмай, Аллагьгъа гавурлукъ эт деп айтып. Шайтан сени биринчи намаздан арек эте. Я бираздан къыларсан, заман бар чы деп айтып, суннатланы къоюп къылдырта сонг. Сонг башгъа бир зат эте, артда намазны къоягъан гьалгъа чыгъара, намазман гьалда. Ичкиман гьалда шайтан не ёл эте? Биринчи башлай бизин яшлагъа да ва бизге де ичирмеге шо энергетиклени. Флеш болсун, адреналин болсун, нече тюрлюлери бар гьали оланы. Адамлар бир нормальный зат йимик гёрюп ичелер. Уялма да уялмай. Бирев биревню айып этеген хасияты да ёкъ уже. Обычный компот ичегендей йимик ичеген болуп къалгъанлар яшлар да, уллулар да шо энергетиклени. Шо ичмекге биринчи абатыдыр. Биринчи наркотик, энергетиклер ярай дей. Бираздан сонг нулевка да ярай дей. Сонг ахыры не бола ону? О саялы биринчи абатдан тутуп токътамагъа тарыкъ Аллагьдан къоркъагъан адамлагъа. Абдуллагь ибни Аби Авфа айта болгъан: «من مات مدمنا للخمر مات كعابد اللات والعزى». Ким ичкиге даимчилик этип оьлсе, шо арапланы Лат, Узза деп айтагъан ханчлары болгъан, шолагъа къуллукъ этип, шолагъа ибадат этип оьлгендей йимик бола дей. Огъар сорагъан: «Ичкиге даимчилик этеген адамны сен кимге айтасан?» — деген. «Айыкъмай ичип турагъан адамгъа айтамысан?» — деп сорагъан. О заман айтгъан: «Тюгюл, — деген, — оьзюне имканлыкъ болгъанда ичеген адам. Шо ичкиге даимчилик этип, йылда бир керен ичсе де, шо адам ичкиге даимчилик этеген адам болуп токътай. Бизин сёзлер булан айтгъан заманда шо адам алкаш болуп токътай, йылда бир керен иче буса да. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن». Урлайгъан адам урлайгъан вакътисинде урламайдыр, шо муъмин болгъан гьалында. Ай, урлайгъан адам урлайгъан вакътисинде шо адамны иманы чыгъа. Бу муъмин тюгюл шо адам. «ولا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن». Зина этеген адам да зина этмейдир шо вакътисинде, иманы чыгъып тюгюл эсе. Зина этеген адам да муъмин тюгюлдюр шо вакътисинде. Ички ичеген адам да ички ичмейди шо муъмин гьалында. Ай, ички ичеген адам ички ичип турагъан заманда муъмин тюгюл шо адам да. «والتوبة معروضة بعد». Тавба да къаралына сонг дей. Бу ерде тавба болмай гюнагьны этип турагъан заманында. Тавба бола гюнагьдан уьзюлмек, этмей къоймакъ шо гюнагьны. «ولا حول ولا قوة إلا بالله». Нечик агьамиятлы затдыр бу яшавда шу ички деп айтагъан зат. Адам оьзюню иманын берме рази, Аллагьдан налат алма рази, адамланы къаргъышын алма рази, амма тек ичкини къоюп болмай, ичкини сатагъанны токътатып болмай. Нече де уллу затмы шу ички деп айтагъан зат. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: ичкиге бакъгъан янда налат берилгендир. «بعينها», дей, оьзю эсиртеген затгъа налат берилген. «وشاربها», ичеген адамгъа налат берилген. «وساقيها», ичкини тёгеген адамгъа налат берилген. «وبائعها», сатагъан адамгъа налат берилген. «ومبتاعها», сатып алагъан адамгъа налат берилген. «وعاصرها», сыгъагъан адамгъа налат берилген. «ومعتصرها», сыкъдырагъан адамгъа налат берилген. «وحاملها», ичкини элтеген адамгъа налат берилген. «والمحمولة إليه», не затгъа элтемсе, не зат булан элтемсе, шогъар да налат берилген. «وآكل ثمنها», шо акъча кимге барамса, ким шону акъчасын къазанамса ички булан, шо адамгъа да налат берилген дей. Шунча да уллу зат ички деп айтагъан зат. Амма тек биз шону агьамиятлыгъын англамайбыз. Биз шону агьамиятлыгъын англамагъа сюймейбиз. Бизин башыбызда башгъа зат бар экенге. Гьар кимге уьюнде ашы да бармыса, гьар кимни уьюнде парахатлыкъ да бармыса, битди, дагъы зат тарыкъ тюгюл. Дагъы зат тарыкъ тюгюл бизге. Амма тек бизин борчубуз ичеген адамланы токътатмакъ, ичкини сатагъанланы токътатмакъ, наркотик сатагъанланы токътатмакъ. Ким нечик боламса, шолай токътатмагъа тарыкъ. Алимлер айта, шу ички булан байлавлу бары адамлагъа налат берилген саялы, шолар авругъан заманда шоланы гёрме барма ярамай дей. Шолагъа салам бермеге ярамай дей. Шолар оьлген заманда жаназасына барма ярамай дей. Шонча да шолай уллу ерде токъталгъан. Салам бермек нечик уллу затдыр. Авругъан адамны гёрмеге бармакъ нечик уллу затдыр. Жаназагъа бармакъ нечик уллу затдыр. Шу затлар ярамай ички ичген адамгъа дей. Неге? Неге тюгюл эсе, ички ичеген адам, ичкини сатагъан адам туп-тувра шайтанны айтгъанын этип турагъан адам. Туп-тувра жугьутну ишин юрютюп турагъан адам. Мен бу ичкини гьакъына аятны иш этип охумагъаным, кёп адам гелгенде охужакъман деп. Аллагьу Таала ички ман затны Аллагьу Таала шайтангъа байлагъан. Ичкини яймакъ, наркотиклени яймакъ туп-тувра шайтанны, жугьутну айтгъанын этеген зат. Туп-тувра шайтанны динин яягъан адам. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه. Гьей бусурманлар, гьей Аллагьгъа инангъанлар, гьей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа инангъанлар, ички, эсиртеген затлар, азартный оюнлар, пал салмакъ, шу гадать этмек, шу бары да зат шайтанны нас ишлериндендир дей. Шулар шайтанны ишлеринден, нас ишлеринден. فاجتنبوه. Шолардан арек болугъуз, сакъ болугъуз. لعلكم تفلحون». Сиз шо затланы къойгъан заманда, шолардан арек болгъан заманда сиз талайлы болажакъсыз, дей, сиз утажакъсыз, дей. Шайтан не зат сюе бизин бу ичкини, наркотиклени яймакъ булан? Шайтан не зат сюе? «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر». Гертиден де шайтан сюе, дей, шу ички ичеген затлар булан, эсиртеген затлар булан, азартный оюнлар булан сизин арагъызда душманлыкъ салмагъа, ачувлукъ салмагъа бир-биригизге сюе, дей. Шу ишни нече боламса этме де эте шайтан. Ички булан, наркотик булан бусурманланы арасын буза, бусурманланы бир болмагъа къоймай, бусурманланы динин юрютме къоймай, бусурманлар бир болмагъан заманда, динин юрютмеген заманда, гьайювлар йимик ичип, гьакъылын тас этип, иржайып, кюлеп, бир залим эркеклер бийип юрюген заманда, бусурманланы гючю къайда бола? Бусурманлар Байтул Макъдисни къайдан къутгъарып бола? Сизин бир-биригизни арагъызда душманлыкъ да, ачувлукъ да салмагъа сюе, дей. «ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة». Сизин дагъы да токътата, гери ура, дей, Аллагьны эсгермекден, намаздан да гери ура сизин, ички ичмек булан, азартный оюнлар булан. Сонг Аллагьу Таала айтагъан сёзге къарагъыз. «فهل أنتم منتهون», дей. «فهل أنتم منتهون». Шунча бар затны билген заманда да токътамажакъмысыз сиз, дей Аллагьу Таала айта. Я шу ички ичеген зат шайтанны иши. Бусурманланы бирден-бир гьалын бузукъ этме къарамакълыкъ, бусурманланы арасында дослукъ, татывлукъну тайдырма къарамакълыкъ. Сизин Аллагьдан айыра шу ички булан шайтанлыкъ. Шуну билгенде де токътамаймысыз? Аллагьны налаты бола деп айтгъанда да токътамаймысыз? Аллагь жагьаннемге гийирте деп айтгъанда да токътамаймысыз? Жагьаннемни ичиндеги жагьаннем агьлюлени бары да наслыкъларын ичирежек деп айтгъанда да токътамаймысыз? ولا حول ولا قوة إلا بالله. Шунча да шулай буса бизин гьалыбыз, إنا لله وإنا إليه راجعون. Бизге бек уллу балагь гелген. Шу ичкини токътатмакъ учун гьар ким не зат боламса этмеге тарыкъ. Бугюн бу сагьат мен гёреген кюйде биз этип болагъан зат, бизин юртда ички сатагъан тюкенлеге бойкот этмеге тарыкъ полностью. Экмек алмагъа да гирмейбиз, бир зат алмагъа да гирмейбиз, шо тюкенлеге ичкисин тайдыртмай туруп. Биз душманлыкъ булан этмейбиз, биз яхшылыкъ булан, Аллагьны динин уьйретмек учун ва шо адамланы гюнагьдан токътатмакъ учун этебиз. Юртда шо пиво болсун, шо зат сатагъан тюкенлени есилери булан сёйлегенмен, барына да етишдиргенмен, гюнагь экенин англатгъанман, нечик гюнагь экенин де англатгъанман, биз жамаат рази тюгюл экенин де англатгъанман, шолар шону токътатмаса, яхшылыкъ яманлыгъына биз къошулмажагъын да англатгъанман. Энден сонг шолар шону тайдыртмай буса, шоланы тюкенине гирмеге биз неге тарыкъбыз? Оьзюню юртуна юреги авруйгъан адам, динине юреги авруйгъан адам, бир гюн экмек ашамай къой, бир гюн шо тюкенден алагъан тарыкъ затны алмай къой, дагъы болмагъанда шагьаргъа барып ал. Амма тек шо ички токътатмакъгъа гьар адам къолун узатмагъа тарыкъ. Гьар адам болагъан ишни этмеге тарыкъ. Сизин къардашларым буса, сизин борчугъуз шо адамгъа: «Гьей агъам, гьей иним, гьей къызардашым, шулай-шулай бар динде ички ичегенни гьакъындан, ичкини сатагъанны гьакъындан налат бериле, Аллагьны рагьмусундан уьзюлесен, Аллагьдан къоркъмаймысан?» Аллагьны алдында мен оьзюм жавап беремен дей. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Мен бир зат айтайым, шо ички сата деп айтагъан затгъа бизин гьукуматда ёл болмагъан буса, шолар документ этип болмай болгъан буса шогъар, бизин гьукумат оьлтюре деп айтгъан болгъан буса, яда ичине сала деп айтгъан болгъан буса шо ички сатагъанланы, валлагьил азим, бирев де сатмажакъ эди. Неге тюгюл эсе де, бизинкилер къоркъа ичине гирмеге де, бизинкилер къоркъа оьлмеге де, амма тек Аллагьдан къоркъмайлар. Аллагьны алдында оьзюм жавап бережекмен дей. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Бу дюньядагъы гьакимлеге, бу дюньядагъы полицейскийлер болсун, башгъалар болсун, оланы алдында жавап берип болмайгъан адам Аллагьны алдында нечик жавап берип бола? ما قدروا الله حق قدره дей. Аллагьгъа оьзюне тийишли кюйде къадарын бермеди адамлар дей. Аллагьны танымады адамлар. Аллагьны рагьмусун англамадылар. Аллагьны оьрлюгюн англамадылар. Шолар ман бирче гюнагьгъа биз де гиребиз, шогъар рази болуп, бир зат да этмесек, биз де гиребиз шо гюнагьгъа. Мен оьзюм этип болагъан затымны этемен. Сиз баригиз де шагьатсыз шогъар. Мен юртда къарар чыгъардым, решение чыгъардым. Шо ички сатагъан адамлар, шоланы агьлюсюнден бирев гечинсе, яда бир яхшылыгъына, бир къыйынлыгъына бизин кёмек тарыкъ болса межит янындан, биз шолагъа бармайбыз, ичкисин тайдырмай туруп. Аллагь кёмек этсин барыбызгъа да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة